Bonsoir. L'histoire de ce soir est une histoire de paix, une histoire ancienne qui se raconte lentement, comme le souffle du vent dans les feuilles. Installe-toi confortablement, allonge-toi, laisse ton corps devenir lourd, laisse tes épaules se relâcher, ta mâchoire se détendre et ton souffle trouver son propre rythme. Tu n'as rien à faire, rien à attendre, juste écouter et te laisser porter. Ferme doucement les yeux. Il y a très longtemps, dans un pays lointain où les nuits étaient calmes et lumineuses, vivait un vieil homme, un homme simple, silencieux, qui passait ses journées à marcher lentement dans la nature. Chaque matin, avant même que le soleil ne se lève complètement, il quittait sa petite maison, prenait son manteau usé et avançait tranquillement sur les sentiers encore frais de rosée. Son travail était humble. Il coupait le bambou, non pas avec violence, mais avec respect, comme on parle à un vieil ami. Le bambou chantait doucement sous le vent, et le vieil homme connaissait chaque bruit, chaque craquement, chaque murmure. Il vivait seul avec sa femme, dans une maison simple, faite de bois et de silence. Il n'avait pas de richesse, pas de trésor, mais il partageait quelque chose de rare, la patience et une grande douceur dans le cœur. Pourtant, quand la nuit tombait et que la maison devenait trop silencieuse, le vieil homme ressentait un vide profond. Il n'avait jamais eu d'enfant, et parfois, en regardant la lune monter lentement dans le ciel, il sentait une tristesse douce, comme un soupir qui n'arrive jamais à sortir. Mais chaque matin, il se levait, calmement, et retournait dans la forêt de bambou. Un jour différent, alors que l'air était plus immobile que d'habitude, et que le ciel semblait écouter la terre. Le vieil homme s'arrêta devant un bosquet de bambous. Le vent s'était tu, les oiseaux aussi. Et là, au milieu de ce silence parfait, une lumière douce apparut. Pas une lumière vive, pas une lumière aveuglante, mais une lumière chaude, paisible, semblable à celle de la lune quand elle éclaire sans bruit. La lumière semblait respirer. Le vieil homme posa lentement ses outils. Son cœur battait doucement, sans peur, comme s'il savait déjà. Il s'approcha, pas à pas, lentement, et au centre d'un bambou, dans un creux délicat, reposait une petite présence lumineuse, une présence minuscule, fragile, paisible. Le vieil homme sentit ses yeux se remplir de larmes, non pas de tristesse, mais d'un bonheur silencieux. Il tendit les mains, avec une infinie précaution, et prit la petite lumière contre lui. À cet instant, le monde sembla retenir son souffle, et dans le cœur du vieil homme, quelque chose s'éveilla, quelque chose qu'il croyait perdu à jamais. Le vieil homme rentra chez lui, marchant lentement, comme pour ne pas troubler ce qu'il portait. Dans ses mains, la petite lumière restait calme, paisible, chaude comme un rayon de lune posé sur la peau. Quand il ouvrit la porte de la maison, sa femme leva les yeux. Elle comprit sans un mot. Elle s'approcha doucement, posa ses mains tremblantes autour de la lumière, et son cœur se remplit immédiatement. Ils ne parlèrent pas, ils n'en avaient pas besoin. La petite présence fut déposée dans un panier doux, entouré de tissus simples, et la maison, sans qu'ils sachent pourquoi, devint plus claire, pas plus lumineuse comme un jour d'été, mais plus apaisante, comme si l'air lui-même était devenu plus léger. Les nuits suivantes, le vieil homme dormait mieux. Sa respiration était profonde, régulière, comme si son cœur avait enfin trouvé sa place. La petite lumière grandissait, lentement, sans bruit, jour après jour. Elle ne pleurait jamais, ne criait jamais. Elle semblait écouter le monde, et quand la nuit tombait, elle brillait doucement, assez pour éclairer la pièce,
sans jamais déranger le sommeil. Les jours passaient, tranquilles, rythmés par le chant du vent dans les bambous. Et peu à peu, le vieil homme remarqua quelque chose d'étrange. Quand il coupait le bambou, certains roseaux contenaient de petits éclats dorés, de fines poussières brillantes, comme si la forêt elle-même voulait les remercier. Il n'en parla pas, il accepta simplement, avec gratitude. La maison fut réparée, les murs renforcés, le toit protégé de la pluie. Mais rien ne changea dans leur manière de vivre. Ils restaient simples, calmes, présents. La petite lumière, désormais devenue une enfant, avait des yeux profonds, calmes, qui semblaient regarder au-delà du visible. Quand elle souriait, les soucis disparaissaient, comme dissous dans l'air. Les saisons passaient, sans bruit, comme un souffle lent, et l'enfant grandissait, toujours entouré de douceur. Un jour, ils lui donnèrent un nom qui évoquait le ciel, la nuit et la paix, un nom qui murmurait la lumière, sans jamais la forcer. À partir de ce jour, la maison ne fut plus jamais silencieuse, mais toujours paisible. Les années passèrent, doucement, sans heurts, comme des feuilles portées par un ruisseau tranquille. L'enfant grandissait, mais jamais comme les autres. Son corps devenait celui d'une jeune fille, mais son regard restait ancien, calme, profond. Ils l'appelèrent princesse de la clarté de lune. La rumeur se répandit, une beauté née de la lumière, vivant près des bambous. Des hommes vinrent, de près et de très loin. Ils attendaient, jour après jour, nuit après nuit, mais la princesse restait silencieuse, calme, derrière les paravents. 5 hommes restèrent, patients, déterminés. Alors, elle proposa une épreuve, non pas de force, non pas de richesse, mais de bonté. Elle leur demanda de semer le bien dans le monde. Ils partirent, et chacun transforma des vies par la paix, le partage, la compassion, la bonté. La nuit était claire, la lune pleine. La princesse apparut, plus lumineuse que jamais. Elle parla et révéla la vérité. Elle venait du royaume de la lune. Sa mission était accomplie. Des êtres de lumière descendirent et elle s'éleva doucement vers la lune. Elle bénit ses parents et les hommes. La paix resta. Les années passèrent doucement et un soir, le vieil homme s'endormit, sans peur, sans douleur. On dit que la lune brilla plus fort et que l'amour veille encore